dzisiejszego wieczoru, a zmierzą się w niej Piotr Drozdowski i Maksymilian Kowalski. Jak na początku zapowiedzieliśmy, będzie to walka młodości z doświadczeniem. Maksymilian 21 lat, Piotr 37 lat. Ładnie dystansuje tą przednią ręką Maksymilian Kowalski. Ten wiek przekłada się również na doświadczenie, ponieważ jest to debiut tak naprawdę Maksymiliana, a Piotr już ma na swoim koncie 10 walk zawodowych, więc przepaść jest olbrzymia. Natomiast jeżeli miałbym ostatnie pieniądze, to znając obu panów, ponieważ Maksymiliana kiedyś próbowałem rozpracować, a Piotrka znam osobiście, nie wiem, na kogo bym to ostatnie 100 zł stawiał. Widać tutaj pomimo, oczywiście u Piotrka widać duże doświadczenie, aczkolwiek pomimo braku doświadczenia u Maksymiliana widać też takie duże wyrachowanie. Widać, że rzeczywiście jest już to, że są to zawodowe walki. Ładnie teraz podwójny lewy skleił się ze szczęką Maksymiliana. Ciekawostką jest fakt, że Piotr tak naprawdę swoje walki toczył od kategorii 77 kg do 93, także skacze po tych kategoriach. Dzisiaj ta walka jest w catchweightie 88 kg. Zobaczymy, jak to wpłynie na dyspozycję w zależności Piotrka. od pory roku. Dokładnie tak. Wydaje mi się, że cały czas bada tą lewą ręką Maksymilian i poluje na taki mocny prawy krzyż. Mimo że nie za wiele się dzieje, zawodnicy są dość oszczędni w ciosach, to cały czas daje się wyczuć takie napięcie. Właśnie chciałem przed chwilą mówić, że Piotr w swoich walkach za bardzo nie chce się nigdy otwierać. I tutaj Maksymilian zaskoczył go akcją rękami i można powiedzieć, że mieliśmy knockdown. Mocny kocioł, teraz na chwilkę uspokoiła nam się ta walka. Piotr w swojej karierze ma tak naprawdę występy w ciekawych organizacjach takich jak Babylon MMA, więc tak jak powiedziałem wcześniej, nie sądzę, żeby ciążyła tutaj na nim jakaś olbrzymia presja. No a Maksymilian, wydaje mi się, że świetnie sobie z nią poradził, jeżeli jakakolwiek była, bo widać, że bardzo dobrze się czuje w tej klatce. Tak jest, Piotrek Drozdowski powinien za wszelką cenę próbować wstawać do góry i odwrócić losy tego pojedynku, bo na razie na kartach punktowych wydaje mi się, że przeważa Maksymilian. Wracamy do stójki. Mocny prawy teraz śmignął, na szczęście dla reprezentanta Żyrardowa niecelny. Bardzo ładnie Maksymilian dystansuje sobie tą stójką i szczerze mówiąc jestem zaskoczony, ponieważ jego głównym trenerem jest Krystian Kwiecień, który wywodzi się z brazylijskiego jiu-jitsu, a ta stójka jest jednak też na odpowiednim poziomie. Tak jak mówiliśmy na początku, czasy jednopłaszczyznowych zawodników już się skończyły i Maksymilian jest tylko tego potwierdzeniem. Jak widać, sporty chwytane również na wysokim poziomie, świetna obrona, przytomny kontratak i bardzo mocna teraz, bardzo mocny ground and pound. W trudnej sytuacji Piotr. Oddychaj, Maksiu! Oddychaj! Łokieś pracuje! Słyszymy tutaj podpowiedzi z narożnika dla Maksymiliana, żeby oddychał i żeby nie pompował się tutaj przy tych uderzeniach. Bardzo przytomnie. Tak, widziałeś odklepanie. Piotr odklepał i sędzia przerwał tą walkę. Pierwsze zawodowe zwycięstwo na koncie Maksymiliana Kowalskiego. Zwycięstwo, które ma ogromną wartość z uwagi na to, że przeciwnik był po prostu bardzo, ale to bardzo doświadczony. Widzimy teraz na powtórkach mocny lewy sierp, który wstrząsnął Piotrem Drozdowskim i był to, można by rzec, początek końca zawodnika z Żyrardowa. Bardzo mocny ground and pound, pełen przekrój umiejętności.
ładny tutaj obszedł pozycję. Widzieliśmy tutaj, jak bardzo sprytnie skontrolował lewą rękę Piotrka, uniemożliwił mu w zasadzie defensywę. Zwycięzcą walki przez